it's at the end what the fourth industrial revolution will lead to is a fusion of our physical, our digital, and our biological identities. When I wrote the book, I started to write it 4 years ago. It was published 3 years ago. It was sold, very interesting, over 1 million times in the world. And what is interesting is that 800,000 copies, more than 800,000 copies of those 2 million were sold in 3 countries alone: China, Japan, and South Korea. And you may be interested, who was the biggest buyer with 16,000 copies at the same time? It was the Korean military. Because the fourth industrial revolution will have a major impact also on warfare. History class taught us about the Industrial Revolution, when steam power changed how things were manufactured. But there hasn't been just one industrial revolution. The manufacturing industry has reinvented itself many times. The first industrial revolution is the familiar one. Beginning in the late 18th century, manufacturers used steam engines and hydraulic power in factories to make production more efficient. The second revolution began in the late 19th century, when electricity and assembly lines made mass production possible. The third took off in the 60s, when advances in computing enabled us to program machines and networks. Today, we're at the beginning of a fourth industrial revolution. Industry 4.0 is about connecting the digital and physical worlds. Today, most manufacturers' key assets are a part of the physical world. The workers, machines, tools, and inventories that drive both the production process and the end product that customers use every day. But emerging technologies allow manufacturers to use data produced by these physical assets to drive insights based on data. These technologies will enable the construction of new solutions to some of the oldest and toughest challenges manufacturers face in growing and operating their businesses. Eliminating unplanned downtime in the factory. Ensuring you never start work on the production floor that can't be finished with the material, labor, and machines you have on hand. Tripling the leverage you get from costly support labor and specialized tech talent. Changing the dynamics of your channel and creating new sources of revenue. Enabling your products to sell services for you. Growing your data business as big as your product business. Using customer and channel connectivity to achieve unprecedented levels of customer service. And the changes for the industry as a whole will be even broader, as broad as we've seen in past revolutions. Industry 4.0 will change the basis of competition, alter how manufacturers win customers, shake up the structure of the manufacturing industry, and give you the opportunity to make history. The fourth industrial revolution, it's a fusion of the physical, the digital, and the biological world. It's changing not only what we are doing, it's changing who we are. It's really the notion of digital technology pervasively impacting every walk of life in every vertical industry on all parts of the globe. Whether it's information technology and the acceleration we see in artificial intelligence, a lot is happening. Society and how we're going to live is being defined right now. The speed is mind-boggling. What I'm particularly concerned about is how little the world is prepared. Harnessing this revolution requires the involvement of all stakeholders, from public and private sectors to academia and civil society. The World Economic Forum Center for the Fourth Industrial Revolution Network ensures that the development and application of emerging technologies benefits both people and the planet. It is a network of centers for scalable impact, with locations in the United States, Japan, India, and China, bringing together stakeholders to identify the impacts of these technologies, co-design innovative governance protocols and policy frameworks, and pilot them with partners around the world. If we are not
innovative, if we're not creative enough, it will be very difficult to survive in this century. Humans and machines are assisting each other, augmenting each other with skills. Humanity itself will be changed with this super intelligence, and we are at the doorstep of that era. The technologies available today will impact and change healthcare forever. 52% of the encounters with our primary care physicians were handled virtually. Just a massive change. The network will work closely to share research, analysis and learning, and help design new technologies in ways that respect societal values. It's where innovation is happening about how we guide this revolution. We can solve the many social issues through the digital technologies. My hope is that we have a robust discussion for how this can truly help our world solve some of the hard-pressed challenges that we have today. Together, we can shape a future that truly benefits and empowers people. The world has changed. We can never ever go back to yesterday. Witam serdecznie z tej strony CryptoLolek alias LolekXRP. W dniu dzisiejszym kontynuacja, epizod pierwszy pod tytułem Czwarta rewolucja przemysłowa i internet rzeczy. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba. Cytat na dziś. Największe rewolucje w dziejach wybuchały dzięki ludziom, którzy potrafili odrzucić to, czego uczono ich całe życie. I w dniu dzisiejszym będzie jeszcze drugi cytat. Wszystkie rewolucje są mrzonkami chorej wyobraźni, dopóki do nich nie dojdzie. Potem stają się nieuniknioną historyczną koniecznością. Po środku macie tutaj cytat z epizodu pierwszego, po prawej stronie moje życzenia w kierunku wujka Klausa, a po lewej ewentualnie jak komuś się spodoba materiał, to niech mi wrzuci piątkę, dyszkę XRP. Lecimy. Gwoli wyjaśnienia, tak, dlaczego zacząłem nagrywać tą serię? Ano dlatego, że uważam, że żyjemy właśnie w ostatnim czasie, żeby można było ewentualnie czemuś zdecydować bądź czemuś się przeciwstawić. Seria ma na celu obudzenie osób jeszcze śpiących. Może się uda chociaż jedną na 100 osób obudzić, wtedy będzie super. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie w dobrą stronę. No i życzę Wam wspaniałego 2022 roku. Lecimy. Epizod pierwszy zaczynam od swojego ulubionego wujka Klausa. Wszyscy wiecie, że go bardzo lubię, szanuję. Jest to mój ulubiony członek rodziny, tak? Dlaczego od niego zaczynamy? On jest założycielem World Economic Forum, o którym będziemy dużo mówić. Napisał dwie superaśne książki. Pierwsza, której nie mogę dostać, ni w ząb. Jeżeli ktoś ma, to z miłą chęcią, naprawdę, nawet w wersji angielskiej bym poczytał. To jest COVID-19, The Great Reset. I Czwarta rewolucja przemysłowa. Książka, która w zasadzie mnie obudziła po kilku innych książkach, które również mogę Wam pokazać, tak, odnośnie tego i w co wpakowaliśmy się ponad 2 lata temu i jak szybko można by było z tej mistyfikacji wyjść, gdyby człowiek rozeznał się trochę w tym, co się dzieje, tak? Otóż czwarta rewolucja przemysłowa Klausa Schwaba, tak? O czym ona opowiada, będziemy mówić za chwilkę, tak? Trzeba wrócić do tego, czym jest w ogóle rewolucja przemysłowa i dlaczego niby jesteśmy w tej chwili w czwartej. Postęp technologiczny zmienia sposób, w jaki ludzie produkują rzeczy. Początek technologii produkcji, które były całkiem inne niż w przeszłości, także są nazywane rewolucją przemysłową. Nowe technologie produkcji radykalnie zmieniły warunki pracy i styl życia ludzi. Czym były rewolucje przemysłowe i w jakiej epoce teraz żyjemy? Od pierwszej rewolucji przemysłowej do przemysłu 4.0. Pierwsza rewolucja przemysłowa odbyła się w XVIII wieku, a jej zarzewiem było okiełznanie mocy pary i mechanizacja produkcji. Nić, którą kiedyś wytwarzano na prostych krosnach, teraz dzięki mechanizacji można było produkować 8 razy szybciej. Poznano również moc pary. Wykorzystywanie jej do celów przemysłowych było największym przełomem w dziejach ludzkiej produkcji. Od tej pory zamiast siły ludzkich mięśni do napędzania sprzędzalni zaczęto wykorzystywać silniki parowe.
Takie wynalazki jak parowiec, czy wynaleziony jakieś 100 lat później parowóz, przyczyniły się do jeszcze bardziej dynamicznego rozwoju cywilizacji poprzez umożliwienie przewożenia towarów na znaczne odległości w krótszym czasie. Sama rewolucja przemysłowa rozpoczęła się w Anglii, gdzie stopniowo próbowano zrewolucjonizować przemysł tkacki. Wynalazcy próbowali zrobić wszystko, by zastąpić siłę ludzkich mięśni konkretnymi mechanizmami. I tak zaczęło się od tak zwanej przędzącej dżeny, czyli maszyny przędzelniczej, która była częściowo zautomatyzowana. Później pojawiły się kolejne tego typu wynalazki, aż w 1784 roku, gdy James Watt wykorzystał silniki parowe w fabryce. Dzięki temu przemysł bawełniany rozwijał się kilkadziesiąt razy szybciej. Jeśli chodzi o drugą rewolucję przemysłową, zaczęła się w XIX wieku wraz z wynalezieniem elektryczności i linii montażowej. Henry Ford zaczerpnął pomysł masowej produkcji w rzeźni w Chicago. Na przenośniku zawieszone były tusze świń i każdy pracownik rzeźni po kolei wykonywał tylko jedno ściśle określone zadanie. Henry Ford zastosował podobną organizację przy pracy montażu samochodów i radykalnie odmienił oblicze branży. Podczas gdy wcześniej cały pojazd był składany na jednym stanowisku, teraz pojazdy produkowano etapami na przenośniku, co znacznie przyspieszyło proces i obniżyło koszty. Sama druga rewolucja przemysłowa spowodowana została gwałtownym rozwojem nauki i techniki, któremu towarzyszyło powstanie innych rozwiązań technicznych, począwszy od silnika gazowego, poprzez dynamit i karabin maszynowy, aż po telefon, żarówkę, odkurzacz elektryczny i radio w 1908 roku. Pojawiły się nowe wynalazki: maszyna do szycia, maszyna do pisania, rower, aparat fotograficzny, lampa naftowa, tramwaj, metro, samochód i motocykl. Nastąpił przewrót w hutnictwie i metalurgii oraz powstanie motoryzacji, tak? No i po raz pierwszy zastosowano tak zwaną elektryczność. Należy tutaj koniecznie dodać, że po automatyzacji produkcji przyszedł czas na wiek elektryczności, czyli drugą rewolucję przemysłową. To wtedy do produkcji przebiły się rozwiązania znacznie bardziej nowoczesne niż silnik parowy. Rozwój przemysłu był możliwy dzięki takim wynalazkom jak ogniwo galwaniczne, telegraf, potem żarówka i telefon. Jeśli chodzi o trzecią rewolucję przemysłową, znaną również jako rewolucję cyfrową, nastąpiła ona pod koniec XX wieku. Po zakończeniu tych dwóch wojen w wyniku spowolnienia industrializacji i postępu technologicznego w porównaniu do poprzednich okresów. Produkcja komputera Z1, który wykorzystywał binarne liczby zmiennoprzecinkowe i logikę Boole'a, dekadę później była początkiem bardziej zaawansowanych rozwiązań cyfrowych. Kolejnym znaczącym rozwojem technologii komunikacyjnych był superkomputer z szerokim wykorzystaniem technologii komputerowych i komunikacyjnych w procesie produkcyjnym. Maszyny zaczęły znosić potrzebę ludzkiej mocy. Zaczęła się w latach 70. XXI wieku wraz z wdrożeniem częściowej automatyzacji produkcji za pomocą programowalnych sterowników z pamięci i komputerów. Od kiedy wprowadzono te technologie, zyskaliśmy możliwość automatyzacji całego procesu produkcji, dzięki czemu może odbywać się bez udziału człowieka. Znanymi przykładami zastosowania tego podejścia jest wykorzystanie robotów wykonujących zaprogramowane sekwencje czynnościowe bez ludzkiej interwencji. No i dochodzimy do czwartej rewolucji, która w zasadzie już trwa. 4IR. Let's first define what technological revolution is. Technological revolution is a period in which one or more technologies is replaced by another technology in a short amount of time. It is an era of accelerated technological progress characterized by new innovations whose rapid application and diffusion cause an abrupt change in society. 1. First Industrial Revolution. The first industrial revolution used water and steam power to mechanize production. The first industrial revolution, the major shift of technological, socio-economic and cultural conditions in the late 18th century and early 19th century that began in Britain and spread throughout the world. 2. Second Industrial Revolution. The Second Industrial Revolution 1871 to 1914. The second used electric power to create mass production. The Second Industrial Revolution was another great leap forward in technology and society. New innovations in steel production, petroleum and electricity led to the introduction of public automobiles and airplanes. In this lesson, learn about the key inventions that spurred this revolution. 3. Third Industrial Revolution. The Third Industrial Revolution, the sweeping changes brought about by computing and communication technology, starting from circa 1950 with the creation of the first general-purpose electronic computers. The third used electronics and information technology to automate production. The Third Industrial Revolution, How Lateral Power is Transforming Energy, the Economy, and the World is a book by Jeremy Rifkin published in 2011.
The premise of the book is that fundamental economic change occurs when new communication technologies converge with new energy regimes, mainly renewable electricity. Now the Fourth Industrial Revolution, 4IR. Fourth Industrial Revolution is building on the third, the digital revolution that has been occurring since the middle of the last century. It is characterized by a fusion of technologies that is blurring the lines between the physical, digital, and biological spheres. There are three reasons why today's transformations represent not merely a prolongation of the third industrial revolution but rather the arrival of a fourth and distinct one: velocity, scope, and systems impact. The speed of current breakthroughs has no historical precedent. When compared with previous industrial revolutions, the fourth is evolving at an exponential rather than a linear pace. Moreover, it is disrupting almost every industry in every country. And the breadth and depth of these changes herald the transformation of entire systems of production, management, and governance. The Fourth Industrial Revolution, 4IR, characterized by the fusion of the digital, biological, and physical worlds, as well as the growing utilization of new technologies such as artificial intelligence, cloud computing, robotics, 3D printing, the Internet of Things, and advanced wireless technologies, among others, has ushered in a new era of economic disruption with uncertain socio-economic consequences for Africa. However, Africa has been left behind during the past industrial revolutions. The Fourth Industrial Revolution, finally, will change not only what we do but also who we are. It will affect our identity and all the issues associated with it: our sense of privacy, our notions of ownership, our consumption patterns, the time we devote to work and leisure, and how we develop our careers, cultivate our skills, meet people, and nurture relationships. It is already changing our health and leading to a quantified self, and sooner than we think it may lead to human augmentation. The list is endless because it is bound only by our imagination. Czwarta rewolucja finansowa, inaczej Fourth Industrial Revolution, czy inaczej przemysł 4.0, konceptuje szybką zmianę technologii, branż oraz wzorców i procesów społecznych w XXI wieku ze względu na rosnącą łączność i inteligentną automatyzację. Termin był ten szeroko stosowany w literaturze naukowej, a w 2015 roku został spopularyzowany przez autora książki Klausa Schwaba, założyciela i prezesa Światowego Forum Ekonomicznego. Schwab twierdzi, że obserwowane zmiany są czymś więcej niż tylko poprawą wydajności, a wyrażają znaczącą zmianę w kapitalizmie przemysłowym. I ja wam to dzisiaj pokażę, tak? Część tej fazy zmian przemysłowych jest łączenie technologii takich jak sztuczna inteligencja, edycja genów, zaawansowana robotyka, która zaciera granice pomiędzy światem fizycznym, cyfrowym i biologicznym. I o tym też będzie mówił sam pan Schwab, tak? W swojej książce Klaus Schwab, pod tytułem oczywiście Czwarta rewolucja przemysłowa, we wstępie, w zasadzie w przedmowie, napisał: maszyna parowa, żarówka i komputer, symbole trzech rewolucji przemysłowej, co okaże się symbolem czwartego przełomu. Czwarta rewolucja przemysłowa, zwana również Industry 4.0, zmierza do zjednoczenia zasobów materialnych i cyfrowych, czyli wykorzystania tych możliwości, które współcześnie we wszystkich dziedzinach życia są stwarzane przez dane, narzędzia analityczne i technologie mobilne. Przebieg poprzednich rewolucji przemysłowych obejmował życie kilku pokoleń.
My obecnie jesteśmy świadkami niespotykanego wcześniej tempa, w jakim rozwijają się choćby łączność bezprzewodowa, sztuczna inteligencja, automatyzacja, nanotechnologia, podkreślam, druk 3D, biotechnologia czy big data. We wstępie swojej książki natomiast cytuję: znajdujemy się na początku przewrotu, który w sposób fundamentalny zmienia sposób, w jaki żyjemy, pracujemy i utrzymujemy kontakty. Spośród różnorakich i fascynujących wyzwań, które w związku z tym stoją dzisiaj przed nami, największym i najważniejszym zadaniem jest zrozumieć nową rewolucję technologiczną i odpowiednio ukierunkować jej przebieg. Aby okazało się to możliwe, konieczna jest ni mniej, ni więcej, tylko transformacja ludzkości. Jestem bowiem przekonany, że swoją skalą, zakresem i stopniem skomplikowania czwarta rewolucja przemysłowa nie przypomina niczego, z czym jako ludzie mieliśmy dotąd do czynienia. Pierwsza rewolucja zakładała mechanizację produkcji dzięki wykorzystaniu energii wodnej i parowej. Druga bazowała na energii elektrycznej. Trzecia na wprowadzeniu do przemysłu komputerów i automatyzacji procesów wytwórczych. Biorąc pod uwagę fakt, że od początku trzeciej rewolucji upłynęło zaledwie 50 lat, czwarty przełom technologiczny może dokonać się szybciej w historii. Ale nie chodzi tu tylko o tempo. Niemniej oszałamiający jest efekt skali. Obecna zmiana wydaje się najgłębsza i najważniejsza. Dotknie każdego aspektu naszego życia: pracy, zdrowia, relacji międzyludzkich, edukacji i tym podobne. Co, koniec cytatu, chciałbym Wam dzisiaj pokazać. Znowu cytat. Czwarta rewolucja opiera się na inteligentnej, połączonej technologii nie tylko wewnątrz organizacji, ale także w codziennym życiu. Jej istotą jest przeniesienie większości decyzji z gestii ludzi do kompetencji maszyn oraz zatarcie granic pomiędzy tym, co biologiczne, a tym, co cyfrowe. Głównymi siłami napędowymi tych zmian są m.in. Internet rzeczy, czyli Internet of Things, AI, czyli sztuczna inteligencja, blockchain, czyli nowa forma walut cyfrowych, autonomiczne pojazdy, druk 3D oraz zaawansowana robotyzacja. I nadal cytat, uwaga: wiadomo, że to co nieznane często budzi lęk. To naturalny odruch, ale czwarta rewolucja już się rozpoczęła, dzieje się tu i teraz. Zignorowanie jej jest niemożliwe, a brak reakcji na zachodzące zmiany może skutkować pozostaniem w tyle. Oczywiście, koniec cytatu. Oczywiście Klaus nie ogranicza się tylko do wskazania zmian technologicznych. Uwagę poświęca przede wszystkim tak zasadniczym kwestiom jak zmiana w sposobie myślenia, edukacji, pracy, dbania o zdrowie, także prowadzenia biznesu, działania organizacji, społeczeństwa, czy wręcz funkcjonowania państw. Czy powinniśmy się już bać? A jak się ma ewolucja technologii?
Motorem napędowym, czy może pomysłem, na jaki zwrócił uwagę pisząc książkę wujek Klaus, były 3 megatrendy. Megatrendy fizyczne, które w zasadzie opierały się na pojazdach autonomicznych, zaawansowanej robotyzacji, druku 3D oraz innych materiałach. Megatrendy cyfrowe, czyli w zasadzie tu chodzi o internet rzeczy, który będę chciał Wam pokazać, oraz megatrendy biologiczne, szczególnie genetyka, i na to warto zwrócić uwagę. Chciałbym zwrócić jeszcze ostatnio na koniec uwagę, jakie są aneksy do tej książki i o czym one mówią. No i przeczytam tylko kilka z nich. 1. Technologia wszczepialne. 2. Nasza obecność cyfrowa. 3. Internet w ubraniach. 8. Internet rzeczy i dla rzeczy, albo internet wszystkich rzeczy. 10. Inteligentne miasta. 11. Big data. 13. Sztuczna inteligencja i podejmowanie decyzji. 12. Autonomiczne pojazdy. 15. Robotyzacja. 16. Blockchain i bitcoin. 23. Neurotechnologie. I tak dalej, i tak dalej. Co na to World Economic Forum? Możliwość miliardów ludzi połączonych z urządzeniami mobilnymi z niespotykaną dotąd mocą obliczeniową, pojemnością pamięci i dostępem do wiedzy są nieograniczone, a możliwości te zostaną zwielokrotnione przez pojawiające się przełomy technologiczne w dziedzinach takich jak sztuczna inteligencja, robotyka, internet rzeczy, pojazdy automatyczne, drukowanie 3D, nanotechnologia, biotechnologia, materiałoznawstwo, magazynowanie energii i informatyka kwantowa. Już teraz sztuczna inteligencja jest wszędzie wokół nas, od autonomicznych samochodów i dronów po wirtualnych asystentów i oprogramowanie, które tłumaczy lub inwestuje. W ostatnich latach poczyniono imponujące postępy w sztucznej inteligencji napędzane wykładniczym wzrostem mocy obliczeniowej i dostępnością ogromnej ilości danych. Od oprogramowania wykorzystywanego do odkrywania nowych leków, po algorytmy wykorzystywane do przewidywania naszych zainteresowań kulturowych. Patrz Facebook. Tymczasem cyfrowe technologie produkcyjne codziennie wchodzą w interakcję ze światem biologicznym. Inżynierowie, projektanci i architekci łączą projektowanie obliczeniowe, wytwarzanie przyrostowe, inżynierię materiałową i biologię syntetyczną, aby zapoczątkować symbiozę między mikroorganizmami, naszymi ciałami, konsumowanymi produktami, a nawet budynkami, w których mieszkamy. Brzmi trochę strasznie, nie? Podobnie jak rewolucje, które ją poprzedziły, czwarta rewolucja ma potencjał, aby podnieść globalny poziom dochodów i poprawić jakość życia ludności na całym świecie. No, czytałbym to w cudzysłowie, tak? Dużym. Do tej pory najwięcej na nim zyskali konsumenci, których stać było na dostęp do cyfrowego świata. Technologia umożliwiła nowe produkty i usługi, które zwiększają wydajność i przyjemność naszego życia osobistego. Zamawianie taksówek, rezerwowanie lotów, kupowanie produktów, dokonywanie płatności, słuchanie muzyki, oglądanie filmu lub granie w grę. Wszystko to można teraz zrobić zdalnie. W przyszłości innowacje technologiczne doprowadzą również do cudu po stronie podaży z długoterminowym wzrostem wydajności i produktywności. Koszty transportu i komunikacji spadną, logistyka i globalne łańcuchy dostaw staną się bardziej efektywne, a koszty handlu zmniejszają się, co stworzy nowe rynki i będzie napędzać wzrost gospodarczy. Jednocześnie, jak zauważyli niektórzy ekonomiści, rewolucja może przynieść większe nierówności, szczególnie w zakresie jej potencjału do zakłócania rynków pracy. Ponieważ automatyzacja zastępuje pracę w całej gospodarce, przemieszczanie netto pracowników przez maszyny może pogłębić lukę między zwrotami a kapitałem i zwrotami z pracy. Kluczowym problemem gospodarczym stanowi nierówność społeczna związana z czwartą rewolucją przemysłową. Największymi beneficjentami innowacji są zazwyczaj dostarczyciele kapitału intelektualnego i fizycznego, innowatorzy, udziałowcy i inwestorzy, co wyjaśnia rosnącą przepaść w bogactwie między osobami zależnymi od kapitału a pracą. Technologia jest zatem jednym z głównych powodów stagnacji, a nawet spadku dochodów większości ludności w krajach o wysokim dochodzie. Popyt na wysoko wykwalifikowanych pracowników wzrósł, podczas gdy zapotrzebowanie na pracowników o niższym wykształceniu i niższych kwalifikacjach spadło. Rezultatem jest rynek pracy z dużym popytem na wysokich i niskich końcach, ale z zagłębieniem w środku. Niezadowolenie może być również podsycane przez wszechobecność technologii cyfrowej i dynamikę wymiany informacji typową dla mediów społecznościowych.
Ponad 30% światowej populacji korzysta obecnie z platform mediów społecznościowych do łączenia się, uczenia i udostępniania informacji. W idealnym świecie te interakcje zapewniłyby możliwość międzykulturowego zrozumienia i spójności. Mogą jednak również tworzyć i propagować nierealistyczne oczekiwania co do tego, co stanowi sukces jednostki lub grupy, a także stwarzać możliwość rozprzestrzeniania się skrajnych idei i ideologii. Like any of the previous industrial revolutions, it's clear that the fourth industrial revolution is driven by technology. Data, artificial intelligence, robotics, and a lot of new technological inventions which are changing our business and will also change society in the next coming years. We have created a large amount of computing power, tons of data and connectivity. And those three elements, they trigger all kinds of innovations such as machine learning, AI, IoT, who again then start to influence emerging technologies like biotech, infotech and so on. I do believe it will be fundamental. I hope that for us human beings, we will have a more seamless integration with technology. But it's much more for me also hacking into reality. It's really changing the reality as we know it. We are facing a huge talent crisis which has never occurred in history before. We're talking about a deficit of 85 million highly skilled people by 2030 because it's on a global scale. The solutions from before will not be applicable in the future. Everybody who still walks around that believes that what he's doing today is still going to be relevant and that he's still going to do it the way he does it right now, it's time to wake up. HR, talent acquisition, talent management should be one of the first priorities in the next coming years because it's not only enough to hire the right people, it will also become a very big challenge to keep them on board. I think we will all need to look around for changing roles, changing content of the job continuously. Working with data and knowing how to treat data and how to manipulate them, how to make overviews of that data, and I think that's going to be important. However, it's us and the decisions we make in what we do with the technology that's going to define the outcome. Tech savviness is a given. People will need to be able to work with these new technologies. What I consider to be much more important and valuable are the soft skills you need in this uncharted world. And so in that respect, the human touch is really important. And so we need to also invest in that, making sure that people understand what these new technologies are doing and how they're changing their lives. But on the other hand, also making sure that communication and an open mind, tolerance towards others is also key to the fourth industrial revolution. Well, the impact on businesses will be huge. The agility for change will be very important because we are moving at an incredible speed. And if you embrace change, you're not afraid of it. And then you can learn continuously and you can basically adapt to any situation that comes around. Something that we need to have in our mind, in our mindset, namely exponential thinking. And that's going to be one hell of a stretch because we are used in thinking in linear terms and exponential is a new kid on the block. Not be too rigid about your thinking, but have an open mind in things and be flexible. If things change, then change again and change with it. Agility for learning or nimble learning will become even more important than it is already today. Adaptation, adaptability, being able to be retrained, to stay curious also with what is going on in the outside world will be key to success and really build upon a continuous education during the whole lifetime of people. I don't believe in doom and gloom. I don't believe that people will be replaced by machines and robots. I don't believe that. A lot of things are coming together and it will change the way that we live. There's no need for fear. It is here. We need to adapt. We need to embrace it. We have evolved to become a better place. In fact, the technology allows us to turn this entire planet into a Garden of Eden. It's going to change life fundamentally. And I think that the opportunities are huge for everyone. Cudownie, jest tyle pięknych opportunity dla nas, że powinniśmy wszyscy wziąć nogi za pas i uciekać do czwartej rewolucji przemysłowej. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, jak technologia idzie naprzód, tak? Takie pociągi, czy metra, takie samochody autonomiczne, czy takie załadowcze porty autonomiczne oczywiście, bez udziału człowieka, to jest tylko początek i to się wiąże, czwarta rewolucja łączy się z internetem rzeczy, IoT, czyli Internet of Things, tak?
Oczywiście będą zarządzane najprawdopodobniej przez sieć, do której później wrócę, tak, przez sieć 5G, tak. Każda rzecz będzie miała łączność z każdą inną rzeczą. Będziemy mieli autonomiczne autobusy, autonomiczne statki, tak, roboty, które będą dla nas robić, autonomiczne pojazdy, tak, stacje benzynowe. W zasadzie wszystko zostanie zautomatyzowane i podłączone pod smart cities czy smart villages, tak ja to nazywam, tak. Oczywiście wszystko to będzie powiązane z agendą Green Energy, czyli bezkarbonowo i wszystko ma być cudownie, pięknie. No dobra, no to czym jest ten internet rzeczy, tak? Internet rzeczy, czyli IoT, to system powiązanych ze sobą urządzeń komputerowych, maszyn mechanicznych i cyfrowych, przedmiotów, zwierząt lub ludzi, które są wyposażone w unikalne identyfikatory, tak zwane UID. I możliwość przesyłania danych przez sieć bez konieczności interakcji człowiek lub człowiek-komputer. Teraz pytanko, nie? Jak połączyć człowieka, albo dobra, dojdziemy do tego później. Rzeczą w internecie, czyli tym things, tak, może być osoba z implantem monitora pracy serca, zwierzę hodowlane z transporterem biochip, samochód z wbudowanymi czujnikami ostrzegającymi kierowcę o niskim ciśnieniu w oponach lub inny naturalny lub sztuczny obiekt, któremu można przypisać adres protokołu internetowego i który może przesyłać dane przez sieć. Cloud, do tego też dojdziemy. Coraz częściej organizacje z różnych branż korzystają z internetu rzeczy, aby działać wydajniej, lepiej rozumieć klientów, aby zapewnić lepszą obsługę klienta, usprawnić podejmowanie decyzji i zwiększyć wartość firmy. Jak działa taki internet? Ekosystem IoT składa się z inteligentnych urządzeń z dostępem do internetu, które wykorzystują systemy wbudowane takie jak procesory, czujniki i sprzęt komunikacyjny do zbierania, wysyłania i działania na danych, które pozyskują ze swoich środowisk. Urządzenia internetu rzeczy udostępniają gromadzone dane z czujników, łącząc się z bramą IoT lub innym urządzeniem brzegowym, gdzie dane te są przechyłane do chmury, czyli do cloud. Tak też będzie dzisiaj. W celu analizy lokalnej. Czasami urządzenia te komunikują się z innymi powiązanymi urządzeniami i działają na podstawie informacji, które otrzymują od siebie. Urządzenia wykonują większość pracy bez interwencji człowieka, chociaż ludzie będą mogli wchodzić z nim w interakcję, na przykład w celu ich skonfigurowania, wydania instrukcji lub uzyskania dostępu. Dlaczego internet rzeczy jest taki ważny? Internet rzeczy pomaga ludziom żyć i pracować mądrzej, a także uzyskać pełną kontrolę nad swoim życiem. Oprócz oferowania inteligentnych urządzeń do automatyzacji domów, IoT jest niezbędny również dla biznesu. IoT zapewnia firmom wgląd w czasie rzeczywistym, jak naprawdę działają ich systemy, zapewniając wgląd we wszystko od wydajności maszyn po łańcuch dostaw i operacje logistyczne. Tak? Należałoby tu zwrócić oczywiście uwagę, że IoT może wykorzystywać sztuczną inteligencję i uczenie maszynowe, czyli machine learning, tak zwane ML, aby ułatwić i zwiększyć dynamikę procesów gromadzenia danych. IoT umożliwia firmom automatyzację procesów i obniżenie kosztów pracy. Zmniejsza również ilość odpadów i poprawia świadczenia usług, obniżając koszty produkcji i dostarczania towarów, a także zapewniając przejrzystość transakcji z klientami. W związku z tym IoT jest jedną z najważniejszych technologii życia codziennego i będzie nadal nabierać tempa, ponieważ coraz więcej firm zdaje sobie sprawę z potencjału urządzeń podłączonych do sieci, aby utrzymywać ich konkurencyjność. Jakie są w takim razie korzyści dla organizacji? Internet rzeczy oferuje organizacjom szereg korzyści. Niektóre korzyści są specyficzne dla branży, a niektóre mają zastosowanie w wielu branżach. Niektóre z typowych korzyści IoT umożliwiają firmom, uwaga, monitorować swoje ogólne procesy biznesowe, poprawić jakość klienta, zaoszczędzić czas, pieniądze, zwiększyć produktywność pracowników, bądź ich zwolnić i nie płacić za nich, integrować i dostosować modele biznesowe, podejmować lepsze decyzje biznesowe, oraz generować większe przychody. No to na pewno. IoT zachęca firmy do ponownego przemyślenia sposobów podejścia do swoich firm i daje im narzędzia do ulepszania ich strategii biznesowych. Plan jest tak fajnie, skrupulatnie ujęty, że firmy czy instytucje, które w to nie wejdą, zostaną po prostu w tyle. Fajnie? No nie do końca. Ogólnie rzecz biorąc, IoT jest najbardziej rozpowszechniony w organizacjach produkcyjnych, transportowych i użyteczności publicznej, wykorzystując czujniki i inne urządzenia internetu rzeczy. Znalazł jednak również przypadki użycia w organizacjach z branży rolniczej, infrastrukturalnej i automatyki domowej, prowadząc niektóre organizacje w kierunku cyfrowej transformacji.
Internet rzeczy może przynieść korzyści rolnikom w rolnictwie, ułatwiając im pracę. Czujniki mogą gromadzić dane dotyczące opadów, wilgotności, temperatury i zawartości gleby, a także innych czynników, które mogłyby zautomatyzować techniki rolne. Możliwość monitorowania operacji związanych z infrastrukturą jest również czynnikiem, w którym IoT może pomóc. Na przykład czujniki można wykorzystać do monitorowania zdarzeń lub zmian w budynkach konstrukcyjnych, mostach i innej infrastrukturze. Przynosi to korzyści takie jak oszczędność kosztów, czasu, zmiany przepływu pracy w jakości życia i przepływ pracy bez papieru. Firma zajmująca się automatyką domową może wykorzystać internet rzeczy do monitorowania i manipulowania systemami mechanicznymi i elektrycznymi w budynku. Na szerszą skalę inteligentne miasta, czyli smart cities, mogą pomóc obywatelom zmniejszyć ilość odpadów i zużycie energii. Smart cities, fajne miejsce, idziemy, podążamy, tak? IoT dotyka każdej branży, w tym również sektora opieki zdrowotnej, o czym będę mówił. Finansów też będę mówił, handlu detalicznego i produkcji. Jakie są zalety i wady internetu rzeczy? Jedną z wielu zalet jest możliwość dostępu do informacji z dowolnego miejsca w dowolnym czasie na dowolnym urządzeniu. Trochę mi to przypomina DLT. Ulepszona komunikacja między podłączonymi urządzeniami elektronicznymi, w zasadzie stała komunikacja. Przesyłanie pakietów danych przez połączoną sieć, oszczędzając czas i pieniądze. OK. Oraz automatyzacja zadań wymagająca poprawić jakość usług biznesowych i zmniejszająca potrzebę interwencji człowieka. Czy to jest dobre? No, ja bym się kłócił. Natomiast wady. Wraz ze wzrostem liczby podłączonych urządzeń i udostępnianiem większej ilości informacji między urządzeniami wzrasta również prawdopodobieństwo, że haker może ukraść poufne informacje. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Jeżeli to będzie wszystko na blockchainie, to taki haker nie będzie mógł nic zrobić. Ewentualnie posiąść te informacje, natomiast ich nie ukraść. Przedsiębiorstwa mogą w końcu mieć do czynienia z ogromną liczbą, a może nawet milionami urządzeń internetu rzeczy, a gromadzenie i zarządzanie danymi ze wszystkich tych urządzeń będzie wyzwaniem. No na pewno. Jeśli w systemie jest błąd, prawdopodobnie każde podłączone urządzenie zostanie uszkodzone. Tego nie wiem. Ponieważ nie ma międzynarodowego standardu kompatybilności do IoT jeszcze, trudno jest komunikować się ze sobą urządzeniami różnych producentów. Internet rzeczy, jak już mówiłem, oznacza sieć obiektów fizycznych, czyli tych rzeczy, thingsów, tak, które są wyposażone w czujniki, oprogramowanie i inne technologie w celu łączenia się i wymiany danych z innymi urządzeniami i systemami za pośrednictwem internetu. W zasadzie nie internetu, ale dobra. Urządzenie te obejmują zarówno zwykłe przedmioty gospodarstwa domowego, jak i zaawansowane narzędzia przemysłowe. Obecnie jest już ponad 7 miliardów urządzeń podłączonych do internetu rzeczy, a eksperci spodziewają się, że liczba ta wzrośnie do 10 miliardów do 2020 roku i 22 miliardów do 2025 roku. Nie wiem, z którego roku jest ten artykuł, mało to jest w tej chwili ważne. Dlaczego jest tak ważny według tej platformy? W ciągu ostatnich lat IoT stał się jedną z najważniejszych technologii XXI wieku. Obecnie, gdy możemy połączyć do internetu przedmioty codziennego użytku, tak zwane na przykład urządzenia kuchenne, samochody, termostaty, automatyczne nianie za pomocą urządzeń wbudowanych, możliwa jest bezproblemowa komunikacja pomiędzy ludźmi, procesami i przedmiotami. Dzięki zastosowaniu tanich technologii obliczeniowych, chmury, big data, analityki i technologii mobilnych, przedmioty mogą udostępniać i zbierać dane przy minimalnej interwencji człowieka. W tym niezwykłym skomunikowanym świecie systemy cyfrowe mogą rejestrować, monitorować i dostosować każdą interakcję między połączonymi rzeczami. Świat fizyczny spotyka się ze światem cyfrowym i współpracują ze sobą. No do tego według Klausa Schwaba jeszcze trzeba dodać świat biologiczny, tak? No ale to do tego zejdziemy. Jakie technologie umożliwi powstanie w ogóle IoT? Dostęp do tanich czujników o niskim poborze energii, łączność, czyli szereg protokołów w sieci internetowych, platformy obliczeniowe w chmurze, o tym też będę pokazywał, uczenie maszynowe, czyli machine learning i analityka, konwersacja sztuczna, AI, czyli sztucznej inteligencji. Jak wygląda mniej więcej przemysł IoT? Tak? Przemysłowy IoT odnosi się do zastosowania technologii internetu rzeczy w środowisku przemysłowym, zwłaszcza w odniesieniu do oprzyrządowania i sterowania czujnikami i urządzeniami, które wykorzystują technologię chmury. W ostatnim czasie branże przemysłowe wykorzystywały komunikację między maszynami, czyli M2M, do bezprzewodowej automatyzacji i sterowania. Jednak wraz z pojawieniem się chmury i technologii pokrewnych, takich jak analityka i uczenie maszynowe, branże mogą osiągnąć nowy poziom automatyzacji, a wraz z nią stworzyć nowe przychody i modele biznesowe. IoT jest czasami nazywany czwartą falą rewolucji przemysłowej lub
przemysłu 4.0. Poniżej przedstawione typowe zastosowania IoT. Inteligentna produkcja, połączone zasoby oraz konserwacja zapobiegawcza i przewidująca, inteligentne sieci elektromagnetyczne, inteligentne miasta, czyli smart cities, skomunikowana logistyka, inteligentne cyfrowe łańcuchy dostaw. No to szybciutko, czym jest Internet Rzeczy? Człowiek. Maszyna. Mamy rzecz i mamy drugą rzecz. Mamy samochód, który jest smart samochodem i mamy drogę, która jest smart drogą. Wszystkie rzeczy będą smart. W jaki sposób? Wszystkie będą posiadały swoje identity, czyli swoją osobowość. Internet of Things, or IoT, is influencing our lifestyle from the way we react to the way we behave. From air conditioners that you can control with your smartphone, to smart cars providing the shortest route, or your smartwatch which is tracking your daily activities. IoT is a giant network of connected devices. These devices gather and share data about how they are used and the environment in which they are operated. It's all done using sensors. Sensors are embedded in every physical device. It can be your mobile phone, electrical appliances, vehicles, barcode sensors, traffic lights, and almost everything that you come across in day-to-day life. These sensors continuously emit data about the working state of the devices. But the important question is, how do they share this huge amount of data and how do we put this data to our benefit? IoT provides a common platform for all these devices to dump their data and a common language for all the devices to communicate with each other. Data is emitted from various sensors and sent to IoT platforms securely. IoT platform integrates the collected data from various sources. Further analytics is performed on the data and valuable information is extracted as per requirement. Finally, the result is shared with other devices for better user experience, automation, and improving efficiencies. Let us look at a scenario where IoT is doing wonders. In an AC manufacturing industry, both the manufacturing machine and the belt have sensors attached. They continuously send data regarding the machine health and the production specifics to the manufacturer to identify issues beforehand. A barcode is attached to each product before leaving the belt. It contains the product code, manufacturer details, special instructions, etc. The manufacturer uses this data to identify where the product was distributed and track the retailer's inventory. Hence, the manufacturer can make the product running out of stock available. Next, these products are packed and parceled to different retailers. Each retailer has a barcode reader to track the products coming from different manufacturers, manage inventory, check special instructions, and many more. The compressor of air conditioner has an embedded sensor that emits data regarding its health and temperature. This data is analyzed continuously, allowing the customer care to contact you for the repair work in time. This is just one of the million scenarios. We have smart appliances, smart cars, smart homes, smart cities, where IoT is redefining our lifestyle and transforming the way we interact with technologies. The future of IoT industry is huge. Business Insider Intelligence estimates that 24 billion IoT devices will be installed by 2020, and IDC predicts that IoT revenue will reach around 357 billion in 2019, resulting in a lot of job opportunities in the IT industry. Teraz wersja po angielsku, ale bardzo fajnie to wygląda. Imagine you're at work
and realize that you might not have turned off the air conditioner while leaving your house. Instead of traveling all the way back home, what if you could use your smartphone to know the status of your AC and perhaps even turn it off? Wouldn't that be amazing? Well, yes. And this can be achieved with the help of the Internet of Things. Until recently, access to the internet was limited via devices like the desktop, tablet, or smartphone. But now, with IoT, practically all appliances can be connected to the internet and monitored remotely. IoT is shaping the way we live our lives. It helps us get a better insight into the working of things around us. So, what exactly is the Internet of Things? IoT is a system of interrelated devices connected to the internet to transfer and receive data from one to the other. A smart home is the best example of IoT. Home appliances like the AC, doorbell, thermostats, smoke detectors, water heaters, and security alarms can be interconnected to share data with the user over a mobile application. The user can now get detailed insight into the working of the devices around him. Think about it. Until recently, the internet helped people connect and interact with each other. But now, inanimate objects or things have the ability to sense the surroundings, to interact and collaborate with one another. For example, in the morning when your alarm goes off, the IoT system can open the window blinds, turn on the coffee pot for you, and even turn on the water heater. Although all of this is fascinating, there's a lot that goes on in the background to ensure seamless functioning. From effective communication between devices to accurate processing of the data received, a lot of components are involved. In the context of IoT devices, hardware can be classified into general devices and sensing devices. The general devices are the main components of the data hub and information exchange. They are connected either by wired or wireless interfaces. Home appliances are a classic example of such devices. The sensing devices, on the other hand, include sensors and actuators. They measure the temperature, humidity, light intensity, and other parameters. These IoT devices are connected to the network with the help of gateways. These gateways, or processing nodes, process the information collected from the sensors and transfer it to the cloud. The cloud acts as both the storage and processing unit. Actions are performed on the collected data for further learning and inferences. Wired and wireless interfaces like Wi-Fi, Bluetooth, Zigbee, GSMs, and so on are used to provide connectivity. To ensure its ubiquity, applications need to support a diverse set of devices and communication protocols, from tiny sensors capable of sensing and reporting the desired factor, to powerful back-end servers that are utilized for data analysis and knowledge extraction. To help you understand its working, let's take a simple scenario. Let's suppose you want to water your garden every time the moisture level in the soil drops. Instead of doing it manually, you could automate it using IoT. The sensors and actuators installed gauge the soil for its moisture. This information is sent to the IoT gateway with the help of communication protocols like MQTT or HTTP. The gateway significantly aggregates data and feeds it to the cloud with the help of Wi-Fi LAN. Once the moisture level drops, the system is immediately triggered and the sprinklers are turned on. However, with the information stored in the cloud, a detailed analysis like the time of the day the sprinkler was turned on, the rate at which the moisture in the soil reduces, and so on, can be done, and the report could be sent over to you on your smartphone over an app. With the improved response, monitoring, and analytical capabilities, IoT is being adopted in almost all industries and domains, opening doors to endless applications. Today, IoT is being used extensively to lessen the burden on humans. To name a few, IoT is deployed for smart homes, wearables, watches and bracelets, smart cars, smart farming, smart retail, smart grids, smart city, and smart healthcare. With such a wide spectrum of applications, the future of IT looks more promising than ever before. In 2018, there were about 23 billion connected devices, which was more than double the world population. According to experts, there will be over 80 billion devices by 2025. IoT is a vision to connect all devices with the power of the internet, always learning and always growing. Now that you have a picture of what IoT is, here's a simple question for you. Which of the following technologies is not used as an interface for a network? 1. Wi-Fi. 2. Ethernet. 3. Zigbee. 4. VPN. Give it a thought.
and leave your answers in the comment section below. 3 lucky winners will receive Amazon gift vouchers. The integration of IoT with other technologies like cloud computing, machine learning, and artificial intelligence is paving the way for many new and exciting innovations. Skoro mamy już wyjaśnione definicje IoT, czyli internetu rzeczy i 4. rewolucji finansowej, no to przejdźmy jeszcze do tego, co to jest Big Data. Big Data. Dziwnie brzmi, nie? Big Data to wyrażenie, które staje się coraz bardziej popularne na całym świecie. Wykorzystuje je w swojej pracy głównie analitycy, ale budzi zainteresowanie również ze strony zwykłych ludzi. Dzieje się tak, ponieważ jako narzędzie pracy stanowi źródło szeregu przydatnych informacji i danych, zaś w społeczeństwie powoduje niechęć i obawy przed nadmierną inwigilacją ze strony korporacji z niej korzystających. Serio? No, ja wam pokażę później. Big Data. Mianem Big Data określa się tendencję do szukania, pobierania, gromadzenia i przetwarzania dostępnych danych. Jest to metoda legalnego gromadzenia informacji z przeróżnych źródeł, a następnie ich analizowania i wykorzystania do własnych celów. W rezultacie tworzony jest profil konsumenta, który później wykorzystany jest w celu np. zwiększenia sprzedaży. Największe Big Data jest zatem przetwarzanie informacji i wykorzystanie w praktyce wniosków z nich płynących, a nie samo gromadzenie danych. Spójrzmy na YouTube'a, reklamy na Facebooka, jakie wam się wyświetlają profile itd., itd. W porównaniu do tego, co oglądacie, na zasadę właśnie, nie wiem, czy to machine learning, czy właśnie to Big Data, tak przetwarza te informacje, że pokazuje wam bardzo podobne informacje, czy materiały, które najprawdopodobniej wam się będą podobać. Big Data jest wszechobecne dzisiaj. Przedmiotem, który wykorzystuje je w swoich dziedzinach to na przykład social media, bezpłatna promocja e-sklepów, czyli e-commercial, oraz marketing społecznościowy. Banki, firmy, właściciele portali internetowych korzystają z tego na co dzień. Banki w celu dokonywania płatności, ich wielkości i rodzaju kupowanych przedmiotów. Firmy wypuszczają własne aplikacje, które są pobierane przez użytkowników na smartfony. Instalując produkt na urządzeniu, najczęściej automatycznie wyraża się zgodę na dostęp aplikacji do własnych danych. Weźmy pod uwagę, że cokolwiek nie zainstalujemy, czy gdziekolwiek nie wejdziemy w tej chwili na stronę internetową, to musimy się zgodzić na ich pobieranie danych, No nie ma się co oszukiwać. A właściciele portali internetowych poprzez świadczone usługi również mogą gromadzić takie dane. Najczęściej zgoda na taką czynność znajduje się w regulaminie, którego oczywiście nikt nie czyta, Interesującym źródłem danych są ponadto media społecznościowe. Pozyskiwane z nich informacje charakteryzują się znaczną trudnością w analizie, ponieważ nie zawierają wartości liczbowych, które łatwo ze sobą porównać. Jednak można je analizować pod względem obecności i zawartości słów kluczowych. To jest bardzo ważna rzecz. Pojawienia się i częstotliwości wpisów użytkowników oraz czasu ich reakcji na posty zamieszczane przez inne osoby. The internet isn't just about computers anymore. Now, all kinds of everyday objects can connect to the internet, including cars, thermostats, sporting equipment, refrigerators, and even shoes. This is known as the Internet of Things. Now, you may be wondering, why would shoes need to connect to the internet? Well, the shoes can collect data, like how many steps you take, which can be viewed from another internet-connected device like a smartphone. All the metrics collected by the shoes can be analyzed to tell you how many calories you've burned, give you personalized fitness advice, and much more. Z ciekawostki, Under Armour już robi takie buty, że podpinają się pod aplikację. But the Internet of Things isn't limited to consumer products. There are city trash cans that send alerts when they need to be emptied, sensors on bridges that check for stress or damage to its structure, and many more examples extending to healthcare, manufacturing, and agriculture, among others. Unfortunately, there are also new security concerns. For example, if you have internet-connected locks, a hacker might be able to unlock your front door remotely. And there's the issue of privacy. All of these devices are collecting large amounts of data that can capture your actions and location throughout the day. Often, we don't exactly know all that is being collected or how this information is being used. The Internet of Things is going to grow exponentially over the next few years, bringing with it new benefits and challenges. Z definicji Big Data to zbiory danych cechujących się większą różnorodnością i docierających do przedsiębiorstw w coraz większych ilościach i z większą szybkością. Wymienione 3 cechy uznaje się za kluczowy wyróżnik tego rodzaju zbiorów. Mówiąc prościej, Big Data to większe, bardziej złożone zbiory danych pochodzących zwłaszcza z nowych źródeł. Zbiory te są tak obszerne, że tradycyjne oprogramowanie do przetwarzania danych po prostu nie jest w stanie nimi zarządzać. Jednak te ogromne ilości danych
można wykorzystywać do rozwiązywania problemów biznesowych, z którymi wcześniej przedsiębiorstwo nie było sobie w stanie poradzić. 3 kluczowe cechy to ilość, szybkość i różnorodność. Ilość danych ma bardzo duże znaczenie. W przypadku Big Data trzeba przetwarzać duże ilości nieustrukturyzowanych danych o małej gęstości. Mogą to być dane o nieznanej wartości, takie jak dane pochodzące z Twittera, strumienie kliknięć na stronie internetowej lub w aplikacji mobilnej, bądź dane ze sprzętu z czujnikami. W przypadku niektórych przedsiębiorstw mogą to być dziesiątki terabajtów danych, w przypadku innych setki terabajtów. Szybkość oznacza szybkie tempo, w jakim dane są odbierane oraz ewentualnie przetwarzane i wykorzystywane do dalszych działań. Patrz Facebook, YouTube itd. Zwykle najszybciej docierające, albo nasze telefony, zwykle najszybciej docierające dane przekazuje się bezpośrednio do pamięci, zamiast zapisywać je na dysku. Niektóre inteligentne produkty z dostępem do internetu działają w czasie rzeczywistym lub zbliżonym do rzeczywistego oraz wymagają oceny i podejmowania działań w czasie rzeczywistym. To są telefony, tablety itd. Różnorodność oznacza dostępność wielu typów danych. Tradycyjne typy danych miały uporządkowaną strukturę i można je było z łatwo zapisać w realnej bazie danych. Wraz z pojawieniem się Big Data zaczęto je gromadzić nowe, nieustrukturyzowane typy danych. Nieustrukturyzowane i częściowo ustrukturyzowane typy danych, takie jak tekst, dźwięk, wideo, wymagają dodatkowego przetwarzania wstępnego w celu wydobycia ich znaczenia i obsługi metadanych. Jeśli ktoś już spotkał się na przykład z czymś takim, że rozmawiał z kolegą przy swoim własnym telefonie, rozmawiał o grzejnikach, tak, a grzejnik mu się wyświetlił, czy nie wiem, czy maskotce i maskotka mu się wyświetliła, zanim zaczął poszukiwać czegoś w internecie, tak, to jest właśnie Big Data i tak to funkcjonuje. I funkcjonuje tak to na zasadzie takiej, że oni mają legalne prawo to stworzyć, bo myśmy zatwierdzili tak zwany regulamin, aby w ogóle móc korzystać z jakiejś aplikacji. W ciągu ostatnich lat zaczęto brać pod uwagę jeszcze dwie kolejne cechy Big Data: wartość i prawdziwość. Dane mają określoną wartość wewnętrzną, ale jest ona bezużyteczna, dopóki jej się nie odkryje. Równie ważne jest to, na ile prawdziwe są dane zgromadzone przez przedsiębiorstwo i na ile firma może na nich polegać. Dziś wielkie zbiory danych stanowią kapitał przedsiębiorstwa. Wystarczy pomyśleć o największych światowych firmach technologicznych. Duża część oferowanych przez nie korzyści pochodzi ze zgromadzonych danych, które te firmy stale analizują, aby działać jak najefektywniej, opracowywać nowe produkty, no i oczywiście najwięcej zarobić, bądź zdobyć nowych klientów. Ostatnio opracowane przełomowe technologie pozwoliły znacznie obniżyć koszty przechowywania i przetwarzania danych, dzięki czemu przechowywanie większości ilości danych stało się łatwiejsze i tańsze niż kiedykolwiek wcześniej. Wielkie zbiory danych są teraz jeszcze większe, tańsze i bardziej dostępne, dzięki czemu przedsiębiorstwa mogą podejmować trafniejsze i bardziej precyzyjne decyzje biznesowe. Sama koncepcja Big Data powstała w latach 60., 70., ale około 2005 roku ludzie zaczęli sobie zdawać sprawę, ile danych generują użytkownicy za pośrednictwem YouTube'a, Facebooka i innych serwisów społecznościowych. Przykłady zastosowania technologii Big Data: rozwój produktów, konserwacja produkcyjna, czyli czynniki pomocne w przewidywaniu awarii mechanicznej, które mogą być głęboko ukryte w danych ustrukturyzowanych, takie jak rok produkcji, marka, model sprzętu, nie wiem, numer seryjny, czy coś w tym stylu, tak? Obsługa klienta, oszustwa i zgodność z przepisami, tak? W kwestii bezpieczeństwa nie chodzi tutaj o kilku samotnych hakerów. Trzeba stawić czoło licznym zespołom ekspertów. Systemy bezpieczeństwa i wymagania dotyczące zgodności z przepisami ulegają ciągłym zmianom. Technologia Big Data pomaga identyfikować w danych wzorce wskazujące na oszustwa i gromadzić te ilości informacji, aby znacznie przyspieszyć generowanie sprawozdań wymagających przez organy regulacyjne. Samo uczenie się maszyn, czyli machine learning, efektywność operacyjna, która nie zawsze trafia na pierwsze strony gazet, ale jest to obszar, w którym technologia Big Data wywiera największy wpływ. Dzięki wielkim zbiorom danych można analizować i oceniać produkcję, opinie klientów i zwroty oraz inne czynniki, aby zmniejszyć liczbę przestojów i przewidywać przyszłe wymagania. Tak, czyli w każdym sklepie internetowym chociażby by się przydała, tak? Oraz stymulowanie innowacji. Technologia Big Data może pomóc we wprowadzeniu innowacji, umożliwiając badanie współzależności między ludźmi, instytucjami, podmiotami i procesami, a następnie określając nowe sposoby wykorzystania uzyskanych wniosków. Wykorzystując wnioski z danych w celu podejmowania lepszych decyzji dotyczących kwestii finansowych i planowania. Badają trendy i oczekiwania klientów, aby udostępniać nowe produkty i usługi. Wdrażają ceny dynamicznie, liczba możliwości jest w zasadzie nieskończona. Jak działa Big Data? Integracja, zarządzanie, analiza. Każdy może przeczytać sobie sam. Podstawę mniej więcej ode mnie dostaliście. I podsumowanie.
Big Data ma ogromny potencjał do kreowania zachowań konsumentów. Na podstawie zgromadzonych danych może stworzyć i dokładnie sprecyzować profil ich potrzeb i skutecznie podsuwać im idealne z punktu widzenia sprzedającego rozwiązania oczywiście. Takie długotrwałe działania mają szansę przyczynić się do powstania na rynku przewagi konkurencyjnej na rzecz przedsiębiorstwa, które zdecydowało się na użycie Big Data. No i znowu wchodzimy tutaj w miejsce, tak? Jeżeli nie skorzystasz z Big Data, które najprawdopodobniej ktoś nad nim również będzie mógł czytać, czy sprawdzać, analizować te dane, w tym momencie odejdziesz w odstawkę. Big Data budzi pewne wątpliwości sygnalizowane przez społeczeństwo. Mnie też, zapiszcie mnie do listy. Wiąże się ono szczególnie z obawą przed nadmierną ingerencją analityków w ich życie prywatne oraz celowym wprowadzaniem w błąd dla osiągnięcia własnych celów sprzedażowych. Jak najbardziej się z tym zgadzam. Granica jest delikatna i tak naprawdę tylko od przedsiębiorstw zależy, jak daleko się posuną, aby zrealizować własne plany. Nad prawidłowością ich działania czuwa Unia Europejska, która coraz intensywniej zajmuje się zagadnieniem ochrony danych osobowych oraz Generalny Inspektor Ochrony Danych Osobowych. No takie bajki to nie do mnie. Big Data może być wykorzystywana w sposób korzystny zarówno dla konsumenta, jak i przedsiębiorstwa. Przykładowo na podstawie zgromadzonych informacji bank jest w stanie zaproponować klientowi odnawialny kredyt na koncie, aby mógł pozwolić sobie na dodatkowe wydatki. Tak, ostatnio miałem taką sytuację. Akurat mi się skończyły środki na jednym z kont, tak, od razu dostałem informację, potrzebujesz kredyt. Zaś informacja ubezpieczeniowa po skrupulatnej analizie wpisów na facebookowym profilu klienta zamiłowanego w sportach ekstremalnych może zaproponować mu dodatkowy pakiet świadczeń. Owszem, też się z tym spotkałem. Obstawiam, że wszyscy, którzy mnie teraz w tej chwili słuchacie, spotkaliście się z czymś takim, że czymś się interesowaliście i nagle z bani, proszę bardzo, Facebook czy YouTube czy jeszcze inny portal społecznościowy pokazuje wam to, nad czym przed chwilą myśleliście. Big Data jest narzędziem, które pomaga organizacjom lepiej poznawać własne otoczenie i konsumentów, którzy korzystają z ich produktów czy usług. Zatem tylko od wykwalifikowanej i świadomej kadry zależy, czy przedsiębiorstwom uda się wykorzystać zgromadzone dane w sposób etyczny i nie wyrządzający szkód aktualnym i przyszłym użytkownikom. Dziękuję, skończyłem, a teraz zobaczcie film. No to w takim razie trzeba zarzucić pytanie, czym jest tak zwane Big Data. The time of spreadsheets is over. A Google search, a passport scan, a barcode reading in a supermarket, your online shopping history, an EKG reading, CCTV footage, a photo of a sandwich, a voice message, a tweet. All of these contain data that can be collected, analyzed, and monetized. Supercomputers and algorithms allow us to make sense of increasingly larger amounts of information in real time. In less than 10 years, CPUs are expected to reach the processing power of the human brain. A survey done by the Global Agenda Council on the Future of Software in Society shows that people expect artificial intelligence machines to be part of a company's board of directors by 2016. There is a good chance that in 15 years, your job is going to be performed by computers, since decisions once based on experience and intuition will be made through machine analysis of massive amounts of data. Think about a vehicle that is able to read its environment and react accordingly, much like a human driver, but also analyzing other sources of information that will make the trip safer, faster, and more efficient. Analyzing vast amounts of medical data from different locations and demographics will allow to determine which conditions improve the effectiveness of certain treatments and which don't. Big data analysis will reveal patterns and connections that will vastly improve most human activities. But it will also create very detailed profiles for all of us, including information that we'd rather keep private. Will big data make privacy obsolete? Or will it bring transparency, accountability, and progress? Smartphones. But have you ever wondered how much data it generates in the form of texts, phone calls, emails, photos, videos, searches, and music? Approximately 40 exabytes of data gets generated every month by a single smartphone user. Now, imagine this number multiplied by 5 billion smartphone users. That's a lot for our mind to even process, isn't it? In fact, this amount of data is quite a lot for traditional computing systems to handle. And this massive amount of data is what we term as big data. Let's have a look at the data generated per minute on the internet. 2.1 million snaps are shared on Snapchat. 3.8 million search queries are made on Google. 1 million people log on to Facebook.
4.5 million videos are watched on YouTube, 188 million emails are sent. That's a lot of data. So, how do you classify any data as big data? This is possible with the concept of 5 V's: volume, velocity, variety, veracity, and value. Let us understand this with an example from the healthcare industry. Hospitals and clinics across the world generate massive volumes of data. 2,314 exabytes of data are collected annually in the form of patient records and test results. All this data is generated at a very high speed, which attributes to the velocity of big data. Variety refers to the various data types, such as structured, semi-structured, and unstructured data. Examples include Excel records, log files, and X-ray images. Accuracy and trustworthiness of the generated data is termed as veracity. Analyzing all this data will benefit the medical sector by enabling faster disease detection, better treatment, and reduced cost. This is known as the value of big data. But how do we store and process this big data? To do this job, we have various frameworks such as Cassandra, Hadoop, and Spark. Let us take Hadoop as an example and see how Hadoop stores and processes big data. Hadoop uses a distributed file system known as Hadoop Distributed File System to store big data. If you have a huge file, your file will be broken down into smaller chunks and stored in various machines. Not only that, when you break the file, you also make copies of it, which goes into different nodes. This way, you store your big data in a distributed way and make sure that even if one machine fails, your data is safe on another. MapReduce technique is used to process big data. A lengthy task A is broken into smaller tasks, B, C, and D. Now, instead of one machine, 3 machines take up each task and complete it in a parallel fashion and assemble the results at the end. Thanks to this, the processing becomes easy and fast. This is known as parallel processing. Now that we have stored and processed our big data, we can analyze this data for numerous applications. In games like Halo 3 and Call of Duty, designers analyze user data to understand at which stage most of the users pause, restart, or quit playing. This insight can help them rework on the storyline of the game and improve the user experience, which in turn reduces the customer churn rate. Similarly, big data also helped with disaster management during Hurricane Sandy in 2012. It was used to gain a better understanding of the storm's effect on the east coast of the U.S., and necessary measures were taken. It could predict the hurricane's landfall 5 days in advance, which wasn't possible earlier. These are some of the clear indications of how valuable big data can be once it is accurately processed and analyzed. In this video, let's learn about what big data is and how it's classified. Let us begin by defining the term data. If you do a quick Google search, then you will find that data is defined as the qualities, characters, or symbols on which operations are performed by a computer, which may be stored and transmitted in the form of electrical signals and recorded on magnetic, optical, or mechanical recording media. In simple words, we can say that all the facts and figures which can be stored in digital format can be termed as data. All the text, numbers, images, audios, videos stored in our phones and computers are some examples of data. They are all digitally stored and comprised of zeros and ones. Please remember that data is a plural term. The singular term for data is datum. The concept of big data is nothing complex. As the name suggests, big data refers to copious amounts of data, which are too large to be processed and analyzed by traditional tools. Since the amount of big data increases exponentially, more than 500 terabytes of data are uploaded to Facebook's database alone in a single day. It represents a real problem in terms of analysis. So you may be thinking that if this big data is so problematic, then why is everyone so obsessed about it? Well, the answer lies in the benefits it provides. Here are some real-world examples of the ways in which big data is used. Netflix collects user behavior data from its more than 100 million customers.
This data helps Netflix in understanding what every individual customer wants to see. Based on the analysis, it recommends movies and TV shows which the viewer will love to watch. As a result, the customer is happy because he is getting what he likes without even searching for it. And Netflix is happy because it has delighted its customers, which will result in higher customer retention. Credit card companies collect and store the real-time data of when and where the credit cards are being swiped. This data helps them in thwarting fraud detection. Suppose a credit card is used at location A for the first time. Then, after 2 hours, the same card is being used at location B, which is 5,000 kilometers away from location A. Now, it is practically impossible for a person to travel 5,000 kilometers in 2 hours, and hence it becomes clear that someone is trying to fool the system. These were just 2 examples. Big data has hundreds of different applications in hundreds of different fields, be it banking, communication, healthcare, media, advertising, manufacturing, transportation, and retail. Big data can be used everywhere, and this is why more and more businesses are trying to harness its power. Classification is essential for the study of any subject, so big data is widely classified into 3 main types, which are structured, unstructured, and semi-structured data. Structured data. Structured data is used to refer to the data which is already stored in databases in an ordered manner. It accounts for about 20% of the total existing data and is used the most in programming and computer-related activities. There are 2 sources of structured data, machines and humans. All the data received from sensors, web logs, and financial systems are classified under machine-generated data. These include medical devices, GPS data, data of usage statistics captured by servers and applications, and the huge amount of data that usually move through trading platforms, to name a few. Human-generated structured data mainly includes all the data that humans input into computers, such as names and other personal details. When a person clicks a link on the internet or even makes a move in a game, data is created. This can be used by companies to figure out their customers' behavior and make the appropriate business decisions and modifications. Unstructured data. While structured data resides in the traditional row-column databases, unstructured data is the opposite. They have no clear format in storage. The rest of the data created, about 80% of the total, account for unstructured big data. Most of the data a person encounters belong to this category, and until recently, there was not much to do except storing it or analyzing it manually. Unstructured data is also classified based on its source, machine-generated or human-generated. Machine-generated data accounts for all the satellite images, the scientific data from various experiments, and radar data captured by various facets of technology. Human-generated unstructured data is found in abundance across the internet, since it includes social media data, mobile data, and website content. This means that the pictures we upload to Facebook or Instagram handle, the videos we watch on YouTube, and even the text messages we send, it all contributes to the gigantic heap that is unstructured data. Semi-structured data. The line between unstructured data and semi-structured data has always been unclear, since most of the semi-structured data appear to be unstructured at a glance. Information that is not in the traditional database format as structured data, but contains some organizational properties which make it easier to process, are included in the semi-structured data. For example, no SQL documents are considered to be semi-structured, since they contain keywords that can be used to process the document easily. Big data analysis has been found to have definitive business value, and its analysis and processing can help a company achieve cost reductions and dynamic growth. So it is imperative that you do not wait too long to exploit the potential of this excellent business opportunity. This was all about big data and the types of big data. Została nam do omówienia tak zwana chmura, czyli cloud computing, bo od tego to się wzięło, tak? Cloud computing jest coraz bardziej popularną praktyką do dostarczania usług chmurowych, takich jak infrastruktura i zasób IT w trybie na żądanie.
W ciągu ostatnich 20 lat model ten znacząco ewoluował, w związku z czym na rozwiązania cloud wydaje się rocznie ponad 1/3 światowych środków przeznaczonych na usługi informatyczne. Systemy chmury publicznej, prywatnej i hybrydowej zmieniły sposób, w jaki firmy na całym świecie od nowocześnie myślących startupów po przedsiębiorstwa o globalnym zasięgu postrzegają architekturę IT. Definicją, najprościej mówiąc, cloud computing, czyli ta cała chmura, w której to wszystkie informacje będą przechowywane, to technologia umożliwiająca zdalne dostarczanie usług IT i hostowanie ich w zewnętrznych centrach danych, jednym lub kilku, zamiast na lokalnych serwerach dedykowanych, tak? Czyli jest to gdzieś w chmurze, coś, no, technologia rozproszona troszeczkę, tak? Bo będzie to na wielu serwerach, a nie na jednym. Odbiorcy usług cloud computing płacą za nie w modelu pay as you go. Dlaczego wiele wiodących przedsiębiorstw zdecydowało się na hostowanie krytycznych usług w chmurze? Proszę bardzo, dlatego, że posiada jakieś tam zalety. Elastyczność i zwinność. Cloud zapewnia Tobie i Twoim pracownikom dostęp do plików online na urządzeniach takich jak laptopy czy smartfony. No jest to taki serwer, do którego każdy ma dostęp, tak? Tylko że w chmurze. Pozwala także na znacznie łatwiejszą organizację danych, ponieważ pliki można przechowywać, współdzielić oraz strukturyzować w sieci, działając w chmurze. Usługi cloud są często rozliczane w modelu pay as you go, dzięki temu na bieżąco dostosowujesz je do potrzeby firm. Usuwasz lub dodajesz nowe zasoby bez kosztownych inwestycji i ryzyka ponoszenia opłat za niewykorzystywane zasoby. Taki system zapewnia nieprzerwane działanie firmy, ale po niższych kosztach. Inną zaletą jest szybkość wdrożenia. Kolejną, kontrola kosztów, skalowalność, bo migracja do chmury umożliwia nadzwyczajną zwinność w zakresie skalowania. Ponieważ sprzęt potrzebny do hostowania Twoich rozwiązań jest zarządzany przez dostawcę zewnętrznego, możesz w bardzo prosty sposób zdalnie dodawać lub usuwać zasoby. Dzięki temu koncentrujesz się na wykorzystaniu architektury, a nie na procesie jej wdrożenia. Kolejny, wysoki poziom bezpieczeństwa i wybór dowolnej lokalizacji. O co chodzi z tą lokalizacją? Lokalizacja danych ma znaczenie przy projektowaniu każdej infrastruktury. Nie tylko ze względu na potrzebę zwiększenia wydajności strony i aplikacji, ale także w celu uzyskania certyfikatów i zapewnienia zgodności. Szczególnie w kontekście przepisów ustawy Cloud Act oraz RODO. Nie wiem, czy kojarzycie, tak? RODO na pewno, Cloud Act może nie wszyscy, bardzo podobna ustawa. Dzięki bezpiecznemu hostingowi w zewnętrznych centrach danych zasobów można umieścić jak najbliżej miejsca, w którym pracują Twoje zespoły i znajdują się użytkownicy końcowi oraz wyeliminować stres związany z zapewnieniem zgodności z przepisami. Jakie mamy jeszcze 3 rodzaje tych cloud computing, tak? Infrastructure as Service, Platform as a Service, Software as a Service. Nie będę tego omawiał, żebyście tylko wiedzieli, że coś takiego macie, tak? W przypadku każdego z 3 opisanych powyżej podejść możliwych jest kilka różnych strategii wdrażania. Hosted Private Cloud, czyli elastyczność chmury i moc dedykowanych zasobów. Wdrażasz wirtualne centrum danych o dużej wydajności, natomiast sprzętem zarządza dostawca usług w chmurze. Zapamiętać, tak? Sprzętem zarządza dostawca usług w chmurze. Korzystasz ze wszystkich walet w pełni dedykowanego, zarządzanego rozwiązania. Nie musisz się martwić o utrzymanie sprzętu, dzięki czemu zespoły IT mogą się skupić na swoich strategicznych działaniach. Public Cloud, czyli publiczna chmura. Zasoby w chmurze dostępne są na żądanie, zapewniające pełną skalowalność. Od fazy testów po pełne wdrożenie przy doskonałej relacji ceny do jakości. Rozwiązanie to jest wykorzystywane do modernizacji firm różnych wielkości, od startupów, którym zależy na możliwie najszybszym wdrożeniu na rynek swoich rozwiązań, po międzynarodowe przedsiębiorstwa, które potrzebne są zasoby na żądanie do konkretnych projektów i aplikacji. Jest jeszcze coś takiego jak chmura hybrydowa. Rozwiązanie, które łączy zalety technologii bare metal i rozwiązanie w chmurze. Użytkownik może instalować strony www i aplikacje na serwerach dedykowanych, a jednocześnie używać chmury do automatyzacji i usprawniania procesów związanych z przechowywaniem danych. Możliwości są w zasadzie nieskończone. No i na koniec i w sumie podsumowując, chciałbym jeszcze powiedzieć o czymś takim jak edge computing. To jest takie ulepszenie cloud computingu. Nazywa się to brzegowa chmura. Zaraz może tutaj będzie. W czasie kryzysu C19 z randemii szczególnie doceniliśmy chmurę. Umożliwiał ona milionom firm na całym świecie kontynuowanie działalności, podczas gdy prawie wszyscy inni ich pracownicy logują się z domów. Nowsze koncepcje takie jak edge computing są regularnie omawiane obok chmury.
Jakie są zalety edge computingu? Pierwszą zaletą jest zmniejszenie obciążenia operacyjnego. Porównując tradycyjne przetwarzanie w chmurze i przetwarzanie brzegowe, za główną różnicę uznajemy sposób i miejsce przechowywania danych. W chmurze dane są przechowywane i przetwarzane w centralnej lokalizacji, zwykle w centrum danych, podczas gdy edge computing odnosi się do przetwarzania danych w pobliżu ich źródła. Żyjemy w przepełnionym danymi świecie rozprzestrzeniających się nowych technologii takich jak internet rzeczy, 5G, urządzenia ubieralne i rzeczywistość wspomagania, czyli tzw. assisted reality. Ogromne ilości danych są generowane blisko użytkownika lub na skraju sieci. Praca zdalna powoduje jeszcze większy ruch, ponieważ coraz więcej urządzeń próbuje uzyskać dostęp do firmowych sieci spoza centralnych lokalizacji takich jak biura. Sama chmura ma istotne możliwości obliczeniowe i pamięciowe, jednak przy tak dużym obciążeniu przepustowości sieci wymagany jest inny rodzaj infrastruktury. W tym miejscu pojawia się właśnie przetwarzanie brzegowe, czyli edge computing. Drugą zaletą jest oczywiście szybkość. W naturze chmury leży przekazywanie danych do centrum przetwarzania, a następnie wysyłanie na krańce sieci, w której znajduje się urządzenie. Przemieszczanie się w tą stronę i z powrotem mogą powodować opóźnienia. W wielu przypadkach prędkość przesyłu danych nie jest tak ważna jak oferowane przez chmurę duża możliwość obliczeniowa, pamięć masowa i analiza danych na dużą skalę. No to można zobaczyć w tym momencie, jaka jest mniej więcej różnica pomiędzy nimi, tak? Trzecią jest bezpieczeństwo i ochrona danych, tak? I teraz C19 bez wątpienia zmienił krajobraz biznesowy, co oznacza, że osoby zarządzające firmami musiały przemyśleć swoje podejście do zdalnej pracy. Kto nam wprowadził tą zdalną pracę? No to przypadek. W tym okresie chmura umożliwiła bezpieczne współdzielenie danych między organizacjami, jednak istnieją przypadki, w których przetwarzanie brzegowe może pomóc w zwiększeniu przepustowości i prędkości sieci oraz zwalczaniu problemów związanych z cyberbezpieczeństwem. Wybór technologii Edge lub Cloud Computing nie stanowi wyboru albo. Obie technologie mają różne cele i zastosowania. Nadal będą odgrywać ważną rolę w dającej się przewidzieć przyszłości. Ponieważ praca zdalna staje się nową normą dla firm, można przewidzieć, że przyszła infrastruktura sieci połączy te dwa elementy. I na sam koniec, dlaczego edge computing jest ważny? Czy tam cloud computing, tak? Można to tak przyjąć. Przede wszystkim jest niezbędne do wyeliminowania mankamentów w zakresie wydajności i zgodności z przepisami aplikacji i usług działających w chmurze. W skrócie, przetwarzanie w chmurze nie zawsze spełnia wymagania aplikacji o znaczeniu krytycznym pod względami czasu reakcji. Przedsiębiorstwa, które muszą przestrzegać przepisów prawa dotyczących miejsc przechowywania danych, mogą także potrzebować większych ilości lokalnej pamięci masowej niż zapewnia przetwarzanie w chmurze. I tak właśnie po to będą nasze edge computing. Jedna sprawa jeszcze, jak internet rzeczy zwiększa zapotrzebowanie na przetwarzanie na brzegu sieci, czyli na edge computing. IoT, czyli internet rzeczy, gromadzi dane z różnych czujników i urządzeń oraz stosuje algorytmy do generowania przynoszących korzyści biznesowe. Różne branże, począwszy od produkcji, przez dystrybucję zasilania, zarządzanie ruchem, aż po sprzedaż detaliczną, opiekę medyczną, a nawet edukację wykorzystującą te technologie do zwiększania zadowolenia klientów, obniżenia kosztów, poprawy bezpieczeństwa i operacyjności oraz wzbogacenia doświadczenia użytkowników końcowych. A to tylko niektóre z korzyści zapewnianych przez te rozwiązanie. Sprzedawca detaliczny na przykład może wykorzystać dane z internetu rzeczy do lepszej obsługi klientów, przewidywania ich potrzeb na podstawie wcześniejszych zakupów, oferowania upustów na swoich punktach i doskonalenia własnych zespołów obsługi klienta. W środowiskach przemysłowych aplikacje internetu rzeczy mogą wykorzystywać dane do obsługi programów konserwacji profilaktycznej, które zapewniają możliwość wykrywania zmniejszonej wydajności maszyny, co wskazuje na konieczności przeprowadzenia konserwacji. Tak? Lista tych potencjalnych zastosowań jest w zasadzie nieograniczona. Tak? 3 główne powody: przepustowość, opóźnienia, czyli w zasadzie ich brak, tak? I wymogi prawne, jeśli chodzi o wymogi prawne, w silnie regulowanych branżach i regionach, na przykład w Europie, w której obowiązuje ogólne rozporządzenie o ochronie danych osobowych, czyli to nasze RODO, sposób, w jaki dane osobowe są przetwarzane, przechowywane i przekazywane, jest ściśle kontrolowany, co stwarza zapotrzebowanie na lokalne centra danych. I tak się omija przepisy. Zarówno we wszystkich tych, jak i w wielu innych sytuacjach środowiskowych, edge computing czy cloud computing mają kluczowe znaczenia dla rozwiązywania tych problemów. Przykładowe korzyści płynące z transformacji cyfrowej, tak? No to lepsza obsługa klientów, zwiększenie efektywności operacyjnej, pozyskiwanie nowych źródeł dochodu i tak dalej, i tak dalej. No to zobaczcie sobie film, może on trochę lepiej wyjaśni niż ja. No to czym jest w takim razie cloud computing? Jeszcze musimy sobie wyjaśnić. Imagine you're the owner of a small software development firm and you want to scale your business up.
However, a small team size, the unpredictability of demand, and limited resources are roadblocks for this expansion. That's when you hear about cloud computing. But before investing money into it, you decide to draw up the differences between on-premise and cloud-based computing to make a better decision. When it comes to scalability, you pay more for an on-premise setup and get lesser options too. Once you've scaled up, it is difficult to scale down and often leads to heavy losses in terms of infrastructure and maintenance costs. Cloud computing, on the other hand, allows you to pay only for how much you use, with much easier and faster provisions for scaling up or down. Next, let's talk about server storage. On-premise systems need a lot of space for their servers, notwithstanding the power and maintenance hassles that come with them. On the other hand, cloud computing solutions are offered by cloud service providers who manage and maintain the servers, saving you both money and space. Then we have data security. On-premise systems offer less data security, thanks to a complicated combination of physical and traditional IT security measures, whereas cloud computing systems offer much better security and lets you avoid having to constantly monitor and manage security protocols. In the event that a data loss does occur, the chance for data recovery with on-premise setups are very small. In contrast, cloud computing systems have robust disaster recovery measures in place to ensure faster and easier data recovery. Finally, we have maintenance. On-premises systems also require additional teams for hardware and software maintenance, loading up the costs by a considerable degree. Cloud computing systems, on the other hand, are maintained by the cloud service providers, reducing your costs and resource allocation substantially. So now, thinking that cloud computing is a better option, you decide to take a closer look at what exactly cloud computing is. Cloud computing refers to the delivery of on-demand computing services over the internet on a pay-as-you-go basis. In simpler words, rather than managing files and services on a local storage device, you'll be doing the same over the internet in a cost-efficient manner. Cloud computing has two types of models: deployment model and service model. There are three types of deployment models: public, private, and hybrid cloud. Imagine you're traveling to work. You've got three options to choose from. 1. You have buses, which represent public clouds. In this case, the cloud infrastructure is available to the public over the internet. These are owned by cloud service providers. 2. Then you have the option of using your own car. This represents the private cloud. With the private cloud, the cloud infrastructure is exclusively operated by a single organization. This can be managed by the organization or a third party. And finally, you have the option to hail a cab. This represents the hybrid cloud. A hybrid cloud is a combination of the functionalities of both public and private clouds. Next, let's have a look at the service models. There are three major service models available: IaaS, PaaS, and SaaS. Compared to on-premise models, where you'll need to manage and maintain every component, including applications data, virtualization, and middleware, cloud computing service models are hassle-free. IaaS refers to infrastructure as a service. It is a cloud service model where users get access to basic computing infrastructure. They are commonly used by IT administrators. If your organization requires resources like storage or virtual machines, IaaS is the model for you. You only have to manage the data, runtime, middleware, applications, and the OS, while the rest is handled by the cloud providers. Next, we have PaaS. PaaS, or Platform as a Service, provides cloud platforms and runtime environments for developing, testing, and managing applications. This service model enables users to deploy applications without the need to acquire, manage, and maintain the related architecture. If your organization is in need of a platform for creating software applications, PaaS is the model for you. PaaS only requires you to handle the applications and the data. The rest of the components like runtime, middleware, operating systems, servers, storage, and others are handled by the cloud service providers. And finally, we have SaaS. SaaS, or Software as a Service, involves cloud services for hosting and managing your software applications. Software and hardware requirements are satisfied by the vendors, so you don't have to manage any of those aspects of the solution. If you'd rather not worry about the hassles of owning any IT equipment, the SaaS model would be the one to go with. With SaaS, the cloud service provider handles all components of the solution required by the organization.
A czym jest ta chmura, opowie Wam pani z CNBC. Bardzo fajnie wyjaśnione. Have you ever taken a minute to gaze up at the clouds? You might see a dog, a dinosaur, or your data. Okay, your data isn't actually stored in a cloud in the sky, but it's easy to think so when there's so much talk about cloud computing. So, how does the cloud work? The cloud is a global network of servers around the world acting as one massive hard drive. Every time you sign into your Gmail account, watch a show on Netflix, or open a file from Dropbox, you're using the cloud. Before the cloud, you might have backed up your documents, photos, or music to an external device like a CD-ROM or to your computer's hard drive. Now you can back up all of that information to the cloud. When I back up my iPhone to the cloud, my files are sent to servers in Apple's data centers all around the world. I can access those servers by connecting to the internet. So even if I lose or break my phone, not that it's ever happened before, that data isn't lost forever. There are a few obvious benefits to consumers from the cloud besides giving you peace of mind if you lose your phone. You can access your data anytime, anywhere if you're connected to the internet. And you don't have to worry about using up all of your storage on your hard drive, meaning you might not have to pay as much for a device that comes with a ton of storage. Businesses are also benefiting big time from cloud computing. It's estimated worldwide revenue from the cloud will exceed $200 billion in 2019. That's up from $145 billion just 2 years ago. You've probably heard of the two biggest names in the market, Amazon Web Services known as AWS and Microsoft Azure. IBM, Google, and Alibaba are also big players when it comes to providing cloud services. It's not just big tech moving business into the cloud. Smaller companies are buying in too as a way to grow their businesses. Just think, instead of having to buy all of this hardware to back up your data, you can store an unlimited amount of information online. Many cloud services are based on a subscription pricing model. That means customers pay, for example, a monthly fee for cloud services, and they can scale up or down as needed. And cloud providers are cashing in. AWS accounts for roughly 12% of Amazon's quarterly sales, but it generates more than half of the company's operating income. Before we get too excited about the cloud, let's take a step back and look at some of the risks. One obvious concern: if all of our data is online, what happens when the internet goes down? That's what happened in 2013 when an AWS outage took down Instagram, Vine, and Airbnb. Cyber attacks are another big risk, with research showing around 1/5 of all files in the cloud contain sensitive data. Finally, it can be tough for consumers and businesses to switch between different cloud companies. I might have a hard time syncing my iCloud and Google Drive accounts. That can give some big companies that are already making big money on the cloud a lot of power over our data. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chcielibyście mi w jakiś sposób wspomóc albo dać mi motywację do dalszej pracy, to po prawej stronie macie mój adres XRP, po lewej stronie mój awatar z moimi kanałami, gdzie możecie mnie śledzić. Epizod drugi, bo to był epizod pierwszy, epizod drugi będzie skupiał się już na wielkim resecie Klausa, chipy, trochę sztucznej inteligencji, tak, o naszym ukochanym Killu Gatesie, o Hararim, o ściemie wirusowej w dużym skrócie i myślę, że na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeszcze raz sława
Pozdrawiam, hej, cześć. If you look around, you'll find at least one thing that has the ability to connect to the internet. It may be your phone, it may be your laptop, your TV, or even your fridge. Internet of Things generally refers to the collection of all those devices, but not just them. You can argue that anything that has the ability to connect to the internet and collect and share data is a part of Internet of Things, or IoT in short. Now the question here usually is, what is IoT? Why do we need it? How does it help us? How does it work? And many more questions. So in this video guys, we will try to answer some of those questions. So the first question, what is IoT? So just as we discussed, IoT refers to the collection of all those devices that have the ability to connect to the internet and collect and share data, hence the name Internet of Things. So basically, we have a device that collects data from its surroundings using sensors and actuators and sends this collected data to the internet where the processing of that data can happen. There are many devices that can be included in this classification. An example can be phones, laptops, watches, TVs, refrigerators, washing machines, cars, and even homes. Yes, whole homes themselves can be a part of IoT too. You can easily see the trend over here. Most IoT devices have the word smart at the start of their names. Smartphones, smartwatches, smart TVs, smart refrigerators, and smart homes. So now that we have a clear idea of what IoT is, we can move to the next question. Why do we need IoT? Or how does it help us? In short, it helps makes our lives easier and more comfortable. If we take an example we had listed earlier, like smartphones. Smartphones have more use cases than I can, list here without going on for hours and hours. It can call, it allows us to watch movies, it allows us to connect to the internet, interact with strangers on weird forums, shop for things we need, general entertainment, you get the idea. But let's take a better example for our understanding. Smart house. Now smart house has many different features that we can talk about. One of the features is automatic lights, where the lights automatically detect your presence in the room and get switched on. Or they can be voice activated. You can say activate and they'll get switched on. And it also has next-gen security to keep your house safe, where it allows only authorized people to enter your house and locks up everything when you leave. Then it has entertainment management, where you may be using devices such as Google Home, Alexa, Echo to keep track of your chores, to play movies and songs, etc. It also keeps track of temperature management. The house automatically adjusts to the most, pleasant temperature based on the surrounding climate. So you can see how it brings luxury into our lives and makes it more comfortable for us to live. Now this is at an individual level. At a larger scale, it benefits the society as a whole too. In industries such as healthcare, it has many use cases. Doctor-patient interaction, for example, it allows for remote interaction between patients and doctors. So if a patient has any sort of a deadly disease, the doctor doesn't necessarily have to come in close contact to help the patient out. Another example here is that patient data analysis is improved greatly. Now, doctors make amazing decisions and based on the time and the data they've been given, but computers can sometimes make better decisions. And combining doctors and computers can give us the best diagnosis possible for a patient. So it helps us out a lot in the healthcare industry. Then comes farming. Now, farming has been one of the industries that has stayed with us since the beginning of human civilization itself. And right now is the correct time to improve upon our traditional methods and shift into modern farming to provide food for our ever-growing population. Smart technologies will definitely help us increase the productivity through new devices like smart tractors and analysis devices that will help us to get a better data analysis of our soil. Then comes manufacturing industry. Now this industry has already taken IoT with open arms. It already has automation replacing many menial jobs. IoT will not only increase the interactivity but also boost the efficiency and production as well in this industry. Then comes education industry. Now
Better methods to teach children are already being implemented out there that are in conjunction with IoT. A good example is augmented reality being used in some classes to give students a better experience of real-life animals and even extinct animals. Hence, having IoT will not only be beneficial to us individually, but also be beneficial to us as a society. Then comes the next question. How does IoT work? Let's discuss the IoT architecture. There are basically 4 layers to it. The first layer is sensing/device layer, which is basically the thing part of IoT. This thing is basically the embedded device. It has sensors and actuators that collect the data from surroundings based on specific function. Example, temperature sensors, atmospheric pressure sensors, and light sensors. They basically collect all the data and they give it to the embedded device. Now, after the data has been collected through the sensing device layer, it goes to the connectivity layer, where it is sent to the cloud using the internet. This connection is generally made through one of the methods like Wi-Fi, Bluetooth, cellular, RFID, or NFC. After that comes the data processing layer. Now the data, once it reaches the cloud, is subject to the real meat of the whole process. That is the analysis part of the data. The different types of algorithms are used based on the type of data collected and other assumptions to get meaningful insights and patterns. Then a decision is made based on the insights gained. Once the hard part is over, the result of the decision is conveyed to the thing or the IoT device, and similarly, change is made. User interface and application layer is the last layer. This is the layer that most of us will actually see. It is the layer we use to interact with the IoT device. It can be the touch screen or the buttons that is on the device. It's basically the front end to all the back-end processing which included the previous layers. Now, a good example to explain this process is, let's say, a fridge, a smart fridge. Now, sensors in the smart fridge collect data from the surrounding. They see what kind of temperature it is. Let's say it's 34 degrees, and what kind of item is being stored inside the fridge. Once it collects all of this data, it sends it to a central cloud where the processing happens. Based on this collected data, the system decides the inside temperature of the fridge. It should be 20 degrees, and we can see the result of this on the interactive screen on the fridge. Now, we had no involvement in this process, but we saw the result that we wanted. This is how, IoT works in a gist. What kind of future does IoT have? It would not be crazy to say that we may live in a future like how it is depicted in sci-fi movies. Not the Star Wars kind, but more like the Blade Runner and Iron Man kind, where everything we touch or everything we use is connected to the internet, where it interacts with the central cloud, where all of our data is being collected and being utilized to make our lives and our society a much better place. You can assume almost everything is going to be automated and connected to the internet. Everything, your table, your phones, which already are, your doors, your hangers, these are just examples, and you can say that all of them are going to be a part of IoT in future. And there is definitely a lot of space for growth. So if you're thinking of a career in this field, it is not at all a bad idea. It will be both satisfying and challenging. Data will flow from everything we use, and it will be used to make our lives easier. Every person, no matter what background or what profession they are from, will be affected by it in both good and bad ways. It will be, or rather, it is the advent of a new era.